How are you today? Amen. Um, let's praise God because He has given us this chance again to worship God in this Sabbath day. So, for our promotional talk today, we will talk about how has God revealed Himself through nature. We Seventh-day Adventists, we know that God's revelation is not only the Word of God, but also the second. We have the first book, which is the Bible, and the second book is nature. We Seventh-day Adventists believe that God has um, three. We know that God is everywhere. He has three attributes. That is, He is a God, um, um, God of power. He created everything. He is also very knowledgeable. And the third one is God is everywhere. So that is omnipotent, omnipresent, and omniscient. In Romans 1, verse 20. Okay. In Romans 1:20 it says, "For since the creation of the world, invisible qualities, His eternal power and divine nature has been clearly seen, being understood from what has been made, so that people are without excuse." ค่ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาแบ่งปันหัวข้อแรกก็คือว่าพระเจ้าอยู่ทุกที่ทุกแห่งในโรมบทที่1ข้อที่20ได้กล่าวไว้ว่าตั้งแต่การทรงสร้างของโลกนี้นะคะเราเห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ได้เห็นในธรรมชาติและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างนะคะ So this text says that everything that we see, that is visible in our naked eye, is a creation of God's handiwork. ในข้อนี้ได้บอกกับเราว่าทุกอย่างที่เราได้เห็นที่เราสามารถที่จะมองเห็นหรือว่าสัมผัสได้กับตัวของเรานะคะเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา It proves that there is somebody who created it. และทำให้เรารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างเปล่าๆต้องมีคนหรือว่าต้องมีพระเจ้าที่ได้ทรงสร้างมันขึ้นมา When we are amazed of a beautiful picture created by someone, we stand in awe. Wow, this image, this painting is so wonderful. เมื่อเราเห็นถึงรูปภาพนะคะหรือว่ารูปวาดที่สวยงามเราก็จะชื่นชมกันว่ารูปนี้สวยจังเลย But then, after seeing the picture, we wonder who created this beautiful picture. และบางครั้งหลังจากเรามองรูปนั้นแล้วเราก็บอกว่าใครเป็นผู้ที่วาดรูปนี้ขึ้นออกมา How about us? When we see the nature, และเราล่ะคะ do we have the same in mind, thinking that somebody must have created these things, or we are just thinking it just exists? เมื่อเรามองดูที่ธรรมชาติที่สวยงามเราคิดหรือว่าสงสัยหรือเปล่าว่าใครเป็นผู้ทรงสร้างหรือว่าเราคิดว่ามันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมัน The question that I would like to ask, do you see God in nature? เราสามารถที่จะเห็นพระเจ้าผ่านทางธรรมชาติหรือเปล่า Or you will just say, it just exists, nobody created it. หรือว่าเราคิดว่าไม่มีใครเป็นคนสร้างธรรมชาติหรอกมันอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเอง Psalms 19 verse 1 says, "The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of His hand." ในสดุดีนะคะบทที่19ข้อที่1ได้กล่าวไว้ว่าฟ้าสวรรค์ทั้งหลายประกาศสง่าวาสีของพระเจ้าและภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ Psalmist David described that there is somebody from heaven above who created wonderful things through the work of His hand. การเขียนในสดุดีนะคะได้บอกว่ามีผู้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้นะคะจากพื้นพระหัตถ์พระองค์ Every single plant
is unique. And you will wonder why there are different kinds of species. และพืชต่างๆหรือว่าดอกไม้หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นนะคะมันก็ไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว เมื่อเราลองสังเกตหรือว่าเราลองศึกษาเราจะเจอว่าดอกไม้ดอกหนึ่งก็อาจจะมีหลายชนิดก็ได้ Rose alone is different from any other flower you can find. The orchid is different from other flowers as well. เหมือนดอกกุหลาบก็จะมีหลายๆสีหรือว่าดอกไม้นะคะมีแค่ดอกกุหลาบอย่างเดียวก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็มีดอกไม้ชนิ We ดอื่น can ด้วย see the uniqueness of each plant. เราจะเห็นว่าพืชต่างๆที่เราเห็นนะคะมันมีความแตกต่างจากพืชอื่น Nature will teach us who the Creator is, and even the animals can testify about His Creator. Do you agree with that? ๆธรรมชาติสามารถที่จะสั่งสอนเราว่าผู้ทรงสร้างคือใครและสัตว์ต่างๆ สามารถที่จะเป็นพยานให้กับเราถึงพระผู้ทรงสร้าง Let's read Job 7 to 10. It says, "But ask the animals, and they will teach you, or the birds in the sky, and they will tell you. Or speak to the earth, it will teach you. Or let the fish in the sea inform you. Which of all this does not know that the hand of the Lord has done this? In his hand is the life of every creature, and the breath of all mankind." ในโยบบทที่ 12 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ว่า แต่บัดนี้ขอถามพวกสัตว์เดรัจฉานและพวกมันจะสอนท่านและขอถามบรรดานกในอากาศ และพวกมันจะบอกท่าน หรือพูดกับแผ่นดินโลกและมันจะสอนท่าน และปลาทั้งหลายในทะเลจะประกาศแก่ท่าน ใครไม่ทราบว่าในบรรดาสิ่งเหล่านี้พระหัตถ์ของพระเยโฮวาห์ได้ทรงกระทำให้เป็นฉันนั้น จิตใจของสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างในพระหัตถ์ของพระองค์ ทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวง So if human beings don't believe that there is a Creator, the animal itself will tell that there is a Creator. ถ้ามนุษย์เราไม่เชื่อว่ามีพระผู้ทรงสร้างนะคะสัตว์ต่างๆที่เราเห็นในธรรมชาติก็จะเป็นพยานให้กับเราเองว่าต้องมีคนหรือว่ามีพระเจ้าที่สร้างสัตว์เหล่านี้ Are we not all knowledgeable than the animals? และเรายิ่งฉลาดและมีสติปัญญามากกว่าสัตว์ใช่ไหมคะ It is our advantage to know who is the Creator of the universe. เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรู้ว่าในโลกนี้นะคะต้องมีพระผู้ทรงสร้าง Have you ever remember the story of a lamb where the animal speaks to him? และเราเคยได้ยินเรื่องราวในพระคัมภีร์ไหมคะที่ว่าสัตว์สามารถที่จะพูดกับคนได้ That's a revelation that there is really God relaying the message to the lamb that there is a God that rules over the earth. และในเรื่องนั้นนะคะพระเจ้าประทานบอกกับผู้พยากรณ์นะคะบาลามว่ามีพระเจ้าที่ครอบครองทุกอย่างในโลกนี้ Because even the animals are asked by God to speak. เพราะว่าพระเจ้ายังพูดผ่านทางสัตว์ต่างๆได้ Who among you here are nature lovers? ใครในที่นี้ชอบธรรมชาติคะนิยมขึ้น Yeah. I too for myself is a nature lover as well. ผมเองนะคะก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในธรรมชาติ When we see nature, our minds are refreshed, relaxed, and our mind is at ease, are at ease. เมื่อเราเห็นธรรมชาตินะคะก็เหมือนกับว่าใจเราได้มีความสงบสุขค่ะ That's why many people travel to mountains, to the seas, the different kinds of nature for them to relax. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนชอบเดินทางหรือว่าไปพักผ่อนที่ภูเขาหรือว่าที่ทะเล I was a mountain climber before. เมื่อก่อนนะคะผมเป็นผู้ปีนเขามาก่อน Before I criticize people, why do you go to the mountain? What will you do there? There, you will just make yourself tired by climbing up the mountain. แต่ก่อนหน้านั้นนะคะผมก็ชอบว่าคนที่ชอบไปปีนเขาว่าทำไมคนถึงชอบไปปีนเขากันเหนื่อยแล้วก็ขึ้นไปแล้วเห็นอะไรบ้าง But when I joined the mountaineering association, I was able to realize that God's nature really helps people to refresh and relax.
แต่เมื่อผมได้มีประสบการณ์ในการที่จะปีนขึ้นเขาผมก็เพิ่งรู้ว่าในการปีนเขาในการที่จะออกไปดูธรรมชาติเราสามารถที่จะมีความสุขได้ And you know what? There's one experience. There was a man working in the ship, cargo ship, and we just met in the mountain. And he said, I asked him, why do you go to the mountain? Why not spend time first to your family? And he said, no, it's my passion, and it's really, before I go to my family, I want to refresh myself and be able to relax, to be able to look forward to the coming, association with my family. I don't want to look for stress while working. I want to relax first. ก็เคยถามคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคนที่ทำงานอยู่บนเรือขนของแล้วก็ถามเขาว่าพอดีผมกับอีกคนหนึ่งเราได้พบกันบนภูเขาแล้วก็ผมถามเขาว่าทำไมคุณถึงชอบมาปีนเขาทำไมไม่กลับไปหาครอบครัวแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะมาปีนเขาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่เครียดก่อนที่จะกลับไปหาครอบครัวเพราะว่าการทำงานบนเรือนี่มันเป็นสิ่งที่เครียด When people go to nature, you cannot just really explain what you feel, but your heart tells you to go to the place for you to be able to refresh. บางครั้งเราอยากจะออกไปดูธรรมชาติเราก็อธิบายไม่ได้ว่าเราอยากจะออกไปดูธรรมชาติอย่างไรแต่ว่าในจิตใจของเรานะคะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเมื่อเราอยู่ในธรรมชาติ This place is in Sagada. Have you heard in Sagada in the Philippines? This is one of the most beautiful caves in the Philippines, and this is where our honeymoon took place in this place. After our wedding, we went to this place with the family. นี่นะคะคือรูปของถ้ำที่อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์นะคะเป็นหนึ่งในถ้ำที่สวยที่สุดในฟิลิปปินส์ค่ะ But it's not my point. I have a question that says, what does nature do for human beings? แต่ว่าคำถามหนึ่งก็คือธรรมชาติได้ทำอะไรให้กับมนุษย์เรา It tells here that being in nature or even viewing scene of nature reduces anger, fear, and stress, and increase pleasant feelings. Exposure to nature not only makes you feel better emotionally, it contributes to your physical well-being, reducing blood pressure, heart rate, muscle tension, and production of stress hormones. That is in medical and science view. การที่อยู่ในธรรมชาตินะคะและเราได้เห็นหรือว่าชื่นชมธรรมชาติมันทำให้เราไม่โกรธหรือว่าไม่เครียดไม่กังวลนะคะและการที่เราได้ออกไปธรรมชาติเราไม่ใช่แค่รู้สึกดีเพียงด้านจิตใจแต่ว่าร่างกายของเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะในสุขภาพร่างกายของเรามันจะทำให้ความดันของเราลดลงนะคะหรือว่าให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลาย According to Christ Object Lesson by Ellen G. White, in this lesson direct from nature, there is a simplicity and purity that makes them of the highest value. All the teaching to be derived from this source. In itself, the beauty of nature leads the soul away from sin and worldly attractions and toward purity, peace, and God. ในหนังสือของเอเลนจีไวท์ได้บอกไว้ให้กับเราว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านทางธรรมชาติได้นะคะและความง่ายดายของธรรมชาติและความบริสุทธิ์ของมันจะเป็นสิ่งที่จะสั่งสอนเราและในความสวยงามของธรรมชาตินะคะจิตใจของเราจะห่างออกไปจากความบาปหรือว่าสิ่งของโลกนี้และเราจะหันไปที่ความบริสุทธิ์ความสงบสุขและหันไปที่พระเจ้าแทน So it says that the beauty of nature leads the soul away from sin. Wow. ที่นี้ได้บอกไว้ว่าความงดงามของธรรมชาติจะให้จิตวิญญาณของเรานะคะห่างออกไปจากความบาป Our mind will be focused to the beautiful nature, driven away from the worldly attractions. ความคิดหรือสมองของเรานะคะก็จะห่างออกไปจากสิ่งในโลก And it will leave us peace and have a communion with God. และเราจะได้รับความสงบสุขและเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับพระเจ้า When I was a missionary, during our training we have
30 minutes to 1 hour to have a solo meditation with ourselves. You have to have that communion with God alone. Our director will really tell us, this is your own time. Nobody will disturb you. Find a place for you to have communion with God, and it's very wonderful experience. เมื่อผมเป็นมิชชันนารีนะคะผมก็ต้องฝึกอธิษฐานแล้วก็อยู่กับพระเจ้านะคะประมาณ30 ถึง 1 ชั่วโมงและณเวลานั้นนะคะไม่สามารถที่จะมีใครที่จะมารบกวนผมได้เป็นเวลาที่ผมจะอยู่กับพระเจ้าผู้เดียว And you know, our training place is in the mountain, top of the mountain, where there is a high school for the Lumar. และที่ผมไปฝึกฝนที่จะเป็นมิชชันนารีนะคะเป็นที่ที่อยู่บนภูเขา I think some of the Mountain View College students or Indonesians know about the place. บางคนอาจจะทราบเกี่ยวกับที่นี้นะคะ According to Ellen G. White, the things of nature are the Lord's silent ministers, given to us to teach us spiritual truth. They speak to us of the love of God and declare the wisdom of the great master artist. ในที่นี้นะคะสิ่งในธรรมชาติได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะให้กับเรา และพระเจ้าได้ทรงประทานธรรมชาติให้กับเราเพื่อที่จะสั่งสอนเรานะคะในความจริงด้านจิตวิญญาณและก็ให้พูดเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าและก็สติปัญญาของพระเจ้าของเรา The nature doesn't speak to us, but it gives a message to each and every one of us, right? ธรรมชาติไม่สามารถที่จะมีเปิดปากหรือว่าพูดกับเราได้นะคะแต่ว่าผ่านทางธรรมชาติเราจะสามารถที่จะเรียนรู้หลายอย่าง It is called the silent ministers. ผู้ประกาศให้กับพระเจ้านะคะอย่างสงบหรือว่าอย่างเงียบ And it teaches us spiritual truths that only each one of us will discover by ourselves. และมันจะเป็นสิ่งที่สอนเราด้านจิตวิญญาณนะคะความจริงด้านจิตวิญญาณ Does God reveal Himself in nature? พระเจ้าสำแดงตนเองให้เห็นผ่านทางธรรมชาติหรือเปล่า Absolutely yes. This is the last, according to Ellen G. White, steps of Christ. Through the things of nature and the deepest and tenderest. Let's read all together. Ready, go. Through the things of nature and the deepest and the tenderest earthly ties that human hearts can know. He, God, has sought to reveal Himself to us. Yet this but imperfectly represents His love. ในข้อนี้นะคะในผ่านทางธรรมชาติหรือสิ่งในธรรมชาตินะคะเราจะเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าพยายามที่จะบอกหรือว่าปรากฏให้เราได้เห็นค่ะแต่ว่าในธรรมชาติที่งดงามที่เราเห็นนะคะก็เป็นการประกาศความรักของพระเจ้าในทางที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ May we be able to reflect the nature or the character of God through nature. และหวังว่าเราสามารถที่จะเห็นแล้วก็สัมผัสได้นะคะเกี่ยวกับพระเจ้าหรือองค์พระผู้ทรงสร้างของเราผ่านทางธรรมชาติที่เรามอง Before ending this short talk, I would like to request the sisters to come here to sing for us. God shows it all. Amen. If you try to read the message of the song, it's reflected there. Sunlight and dewdrops and blue painted flowers. In the evening, there's star-studded sky. God's nature shows it all to me, His love and care. There's no need to ask for more. The flowers show it all. เราจะฟังเพลงพิเศษนะคะที่ชื่อว่าพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นทุกอย่างค่ะ
If you know the song, you can also sing with us. Bird songs and butterflies